Xin kính chào cộng đoàn. Kính thưa cộng đoàn, mỗi chiều thứ Bảy, mỗi người chúng ta lại chạy đến với Mẹ, Mẹ hằng cứu giúp. Mỗi người chúng ta ngước mắt nhìn lên linh ảnh Mẹ, mắt Mẹ nhìn dõi theo từng người chúng ta. Mẹ là mẹ của từng người chúng ta. Mẹ là mẹ của Thiên Chúa và cũng là mẹ của mỗi người chúng ta. Mẹ thấu hiểu từng người chúng ta. Mẹ luôn luôn trông chờ mỗi người chúng ta chạy đến với Mẹ để Mẹ cứu giúp. Chiều hôm nay, với tâm tình con thảo, chúng ta cùng hiệp với Hội Thánh để chuẩn bị tâm hồn long trọng mừng lễ Mẹ hồn xác lên trời. Giờ hành hương này, chúng ta dâng lên Mẹ tất cả tâm hồn và thân xác chúng ta, những lo toan vất vả, những tính hư nết xấu, để nhờ Mẹ xin Chúa biến đổi chúng ta thành những con người mới trong quyền năng của Chúa Thánh Thần. Ơ ơi yă ƀing ta, nŏng ayŏng adơi, adơi amai ayŏng kiăng khăp. Rĭm klăm hrơi năm, rĭm čô ƀing ta đuaĭ pơgi, rai hăng amĭ, amĭ hơnơ̆ng phung djru nanao. Ngă đĭ lăng hrup hling hlang amĭ, ta ƀuh ƀô̆ mơta amĭ lăng tui rĭm čô ƀing ta. Amĭ thâo hluh djŏp mơta tơlơi hơdip ta. Amĭ čang rơmang ta nanao. Kiăng ƀing ta rai hăng amĭ, kiăng amĭ gum djru. Hlăm anai mơ̆ng pran khăp ƀu yang ană sang, ƀing ta mŭt hrŏm hăng khul jơnum mơyang, pơkrăp pran jua čơkă hrơi pơpŭ bơni amĭ Maria đĭ pơ adai. Mông iâu laĭ anai, ƀing ta rơkâo Khua Yang Adai brơi kơ ƀing ta bưng ai Ñu. Rĭm čô kơ ƀing ta pơyơr amĭ hrơi čăm hăng pran jua. Djŏp klĕ krăn klŏm kiaŏ, djŏp tơlơi sat kăt răm rai, hơning pơngŏt pơngŏt bơngañ añ kơ tơnap. Kiăng amĭ kơ ƀu rơkâo Khua Adai pơplih phrâo rĭm čô ƀing ta amăng bưng ai Jua Adai. Tui anŭn, mông anai ta kơ ƀu rơkâo Jua Adai tŭ ba glaĭ bưng ai brơi rĭm čô kơ ƀing ta. Lạy Chúa, Chúa là Đấng đầy tình thương và lòng thương xót. Chúa đã từ trời xuống nhập thế và nhập thể. Chúa đã tuyển chọn Đức Maria làm mẹ Chúa. Chúa đã gìn giữ mẹ không vấn vương tội lỗi trong quyền năng của Chúa Thánh Thần. Giờ đây, chúng con khẩn nài xin Chúa biến đổi mỗi người chúng con, để chúng con trở thành những ngôi đền thờ thiêng liêng cho Chúa ngự. Chúng con cầu xin nhờ Đức Giêsu Kitô Chúa chúng con. Xin cộng đoàn lắng nghe lời Chúa. Hồi ấy, bà Maria lên đường vội vã đi đến miền núi, vào một thành thuộc chi tộc Juđa. Bà vào nhà ông Zacharia và chào bà Êlisabet. Bà Êlisabet vừa nghe tiếng bà Maria chào, thì đứa con trong bụng nhảy lên và bà được đầy Thánh Thần. Bà Êlisabet kêu lớn tiếng và nói: Em được chúc phúc hơn mọi người phụ nữ, và người con em đang cưu mang cũng được chúc phúc. Bởi đâu tôi được thân mẫu Chúa tôi đến với tôi thế này? Quả thật, này tai tôi vừa nghe tiếng em chào, thì đứa con trong bụng đã nhảy lên vì vui sướng. Em thật có phúc vì đã tin rằng Chúa sẽ thực hiện những gì Người đã nói với em. Amăng đŭm hrơi anŭn, Maria tơgŭ čĕk mĕk nao pơ gah čư̆, truh pơ ha boh plơi amăng čar Yuđa. Ñu mŭt amăng sang Zakaria hăng bơni kơ Êlisabet. Hăng jing lơm Êlisabet phrâo hmư̆ hiăp Maria bơni, ană nge hŏk kơdŏp amăng lăm ñu. Êlisabet bă kơ Jua Adai, ur đĭ kơtang hăng laĭ: Pơpŭ bơni kơ ih amăng ƀing đah bơnai, hăng pơpŭ bơni kơ ană mơ̆ng tian ih. Mơ̆ng kâo hmâo amĭ Khua Adai kâo rai pơ kâo anai. Kơyua dah anai lơm hiăp ih bơni phrâo truh djơ̆ tơngia kâo, ană nge hŏk kơdŏp pơpư̆ amăng tian kâo. Mơak kơ pô tui gưt laih kơ đŭm tơlơi Khua Adai laĭ amra giŏng. Xin mời cộng đoàn ngồi. Kính thưa cộng đoàn, trong cuộc sống nơi dương thế của mẹ, Thiên Chúa đã ân thưởng mẹ qua bốn đặc ân: Đặc ân làm mẹ Thiên Chúa, đặc ân vô nhiễm nguyên tội, đặc ân đồng trinh trọn đời, đặc ân lên trời cả hồn lẫn xác. Mẹ Maria đã được Thiên Chúa tuyển chọn ngay từ khi Adam Eva sa ngã, phạm tội, đã hái trái cây, trái cấm mà ăn. Thiên Chúa đã hứa sẽ cho xuất hiện một người nữ. Người nữ ấy sẽ trở thành Eva mới để sinh ra Adam mới bằng quyền năng Chúa Thánh Thần để cứu độ nhân loại. Như lời ngôn sứ Isaia đã nói: Này đây, một người nữ sẽ mang thai, sinh hạ một con trai, đặt tên là Emmanuel, nghĩa là Thiên Chúa ở cùng chúng ta. Khi thiên sứ Gabriel truyền tin cho Đức Maria, thiên sứ nói: Mừng vui lên, hỡi đấng đầy ân sủng, Đức Chúa ở cùng bà. Mẹ Maria được tràn đầy ân sủng của Thần Khí Chúa, để mẹ cưu mang, sinh dưỡng Đấng Cứu Thế là Đức Giêsu Kitô. Khi mẹ cưu mang Chúa nơi mình, mẹ đã hối hả lên đường đi thăm bà chị họ là bà Êlisabet. Khi lời chào của Đức Maria vừa lọt tai bà Êlisabet, bà và cả nhà được tràn đầy Chúa Thánh Thần. Bà đã vui sướng và thốt lên: Em được chúc phúc hơn mọi người phụ nữ, và người con em đang cưu mang cũng được chúc phúc. Bởi đâu tôi được thân mẫu Chúa tôi đến với tôi thế này? Thiên Chúa đã tuyển chọn và gìn giữ mẹ trong thần khí. Mẹ đã cùng đồng hành với con cho đến hơi thở cuối cùng trên thập giá. Khi Chúa chết và phục sinh, Chúa về trời. Chúa không để cho người mẹ đầy tinh tuyền phải hư nát trong lòng đất. Chúa đã đưa cả hồn lẫn xác mẹ về trời. Mẹ ơi, mẹ là đấng tinh tuyền trước mặt Thiên Chúa, còn chúng con thì vấn vương muôn vàn vết nhơ tội lỗi. Chúng con biết mẹ luôn yêu thương chúng con. Mẹ ơi, giờ đây chúng con nài xin mẹ cứu giúp chúng con, ban cho chúng con được ơn biến đổi, để chúng con trở thành những người biết ra đi loan báo tin mừng hồng ân cứu độ đến cho mọi người như mẹ. Xin mẹ cứu giúp chúng con. Ơ ơi yă amĭ ama, met nŏng ayŏng adơi, adơi amai adơi ayŏng kiăng khăp. Amăng tơlơi hơdip amĭ Maria ƀơi lŏn tơnah, Khua Adai pơpŭ brơi amĭ pă tơlơi bưng. Bưng jing amĭ Khua Yang Adai. Bưng ƀu ƀai tơlơi soh abih tih. Bưng tơlơi hơčih hơčă. Bưng pơđĭ pơ adai abih drơi jăn hăng pran jua. Amĭ Maria ăt Khua Adai kruă tŭ mơ̆ng Adam Êwa ngă tơlơi soh, mơ̆ng bĕ ƀô̆ kom ƀơ̆ng. Khua Adai ƀuăn amra brơi tơbiă sa čô đah bơnai. Pô anŭn amra jing Êwa phrâo, kiăng tơkeng Adam phrâo mơ̆ng kơkrưh kơang Jua Adai song pơklaih mơnuih mơnam. Tui pô ba hiăp Adai Isaia laĭ: Anai sa čô đah bơnai amra gem tơkeng sa čô đah rơkơi, pơanăn ñu Emanuel, či laĭ Khua Yang Adai dŏ tôm ta. Lơm yang hiam Gabriel pơthâo: Ơ bă kơ bưng hiam, Khua Adai dŏ tôm ih. Amĭ Maria bă kơ bưng hiam, gem hăng tơkeng Pô Khua Pơklaih jing Yêsu Kristô Khua. Lơm amĭ gem Yêsu Khua ƀơi tian amĭ, amĭ čĕk mĕk tơgŭ nao yap čuă amai ñu yă Êlisabet. Pơhiăp bơni amĭ tĕk yơh tơngia yă Êlisabet, ñu bă kơ Jua Adai, ñu mơak mơai ur hăng laĭ: Pơpŭ bơni kơ ih amăng ƀing đah bơnai, hăng pơpŭ bơni kơ ană mơ̆ng tian ih. Mơ̆ng kâo hmâo amĭ Khua Adai kâo rai pơthâo anai. Yua Khua Adai ruah tŭ hăng wai pơgang amĭ Maria amăng Jua Adai. Amĭ rơbat hrŏm hăng ană ruh mông ñu hơkloh pran ƀơi kơyâo pơrơkal. Lơm Yêsu Khua kloh pran djai hăng tơgŭ hơdip glaĭ mơ̆ng ƀing djai, glaĭ đĭ čar pơtao adai. Ñu ƀu brơi amĭ ñu răm rai amăng lŏn tơnah ôh. Ñu pơpŭ brơi prŏng yŏng brơi blông kơ amĭ Maria ƀơi đĭ čar adai. Ơ amĭ, ih jing pô hơčih hơčă gah ƀô̆ mơta Khua Adai. Ƀing gơmơi hmâo lu tơlơi soh sat răm rai. Ƀing gơmơi thâo amĭ khăp pap ƀing gơmơi nanao. Ơ amĭ, mông anai ƀing gơmơi kơwưh rơkâo amĭ gum djru ƀing gơmơi. Gum kơ ƀing gơmơi hmâo bưng pơplih phrâo, kiăng ƀing gơmơi jing pô tơgŭ nao pơhmư̆ brơi bưng song pơklaih brơi đơi amai đơi yŏng ƀing gơmơi kar amĭ. Rơkâo amĭ gum djru rĭm čô ƀing gơmơi. Và giờ đây, chúng ta cùng nhau đứng lên để dùng lời ca tiếng hát với kinh mà chính Chúa Giêsu đã dạy và hiệp với mẹ để ca tụng Chúa đã chọn mẹ và chúc tụng ba ngôi Thiên Chúa. Ama Adai, giờ đây chúng ta cùng hiệp với những người tạ ơn Mẹ, cầu thay nguyện giúp đón được ơn trong tuần qua. Sáu người xin tạ ơn vì đã thêm lòng kính mến Chúa và Đức Mẹ. Hai người xin tạ ơn vì biết vâng theo thánh ý Chúa. Ba người xin tạ ơn vì đã chừa bỏ tội lỗi và tính hư nết xấu. Hai người xin tạ ơn vì đã ăn năn trở về cùng Chúa. Chín người xin tạ ơn vì đã đi đường được bình an. Bảy người xin tạ ơn vì đã có công ăn việc làm. Năm người xin tạ ơn vì gia đình sum họp hòa thuận yêu thương nhau. Bốn người xin tạ ơn vì gia đình được bình an. Năm người xin tạ ơn vì con cái ngoan ngoãn học hành tấn tới. Sáu người xin tạ ơn vì đã khỏi ốm đau bệnh tật. Hai người xin tạ ơn vì đã cầu cho các linh hồn. Ba người xin tạ ơn vì đã thánh hóa bản thân, cải thiện đời sống. Hai người xin tạ ơn vì đã cứu giúp trong cơn gian nan khốn khó. Bốn người xin tạ ơn vì đã bình an trong tâm hồn và trong cuộc sống. Một người xin tạ ơn vì đã sinh nở được bình an. Hai người xin tạ ơn vì đã có con cái. Và tất cả những ơn mà nhờ Mẹ chuyển cầu chúng ta đón nhận được một cách âm thầm nơi chúng ta, nơi gia đình trong tuần qua, chúng ta cũng hiệp với những người này để tạ ơn Chúa và cảm ơn Mẹ. Hiệp cùng Mẹ Thiên Chúa, chúng con xin tạ ơn Cha. Chúng con xin tạ ơn Cha. Ƀing ta mŭt hrŏm hăng kơ ƀing pô čơkă bưng mơ̆ng amĭ iâu laĭ brơi wơ̆t tơjuh hlâo. Dua čô bơni bưng, yua kơ hơmâo pran đaŏ gưt, gơnang kiăng khăp kơ Khua Adai. Sa čô bơni bưng, yua kơ thâo krăn hăng luă gŭ tui pran Khua Yang. Sa čô bơni bưng, yua kơ thâo pap mơñai, thâo pơhiam pơjŏng djŏp bruă Khua Yang jao brơi. Sa čô bơni bưng, yua kơ rơnŭk rơnua amăng pran jua hăng amăng tơlơi hơdip. Sa čô bơni bưng, yua kơ hơmâo bruă ngă. Sa čô bơni bưng, yua kơ dưi hơmâo tơlơi djru hăng gum pơmĭn amăng tơlơi tơnap tơnŏng. Sa čô bơni bưng, yua kơ sang anŏ thâo hơdip rơmôm, thâo pơkhăp hrŏm. Dua čô bơni bưng, yua kơ rơnŭk rơnua amăng djŏp jơlan nao plao rơbat. Dua čô bơni bưng, yua kơ hơmâo bưng ai pơsuaih brơi jăn hăng pran jua. Sa čô bơni bưng, yua kơ pơkom pơyơr tơlơi hơdip pô kơ Khua Yang. Sa čô bơni bưng, yua kơ iâu laĭ brơi kơ ƀing ơi yă hăng gŏp djuai rơgao laih lŏn tơnah. Hăng đŭm mơta mơ̆ng amĭ iâu laĭ brơi ta dŏ amăng lăm. Ta mŭt hrŏm hăng kơ ƀing pô anai, pơư pơang Khua Yang Adai hăng bơni kơ Amĭ Maria. Hiệp cùng Mẹ Thiên Chúa, chúng con xin tạ ơn Cha. Chúng con xin tạ ơn Cha. Và chúng ta cùng hiệp với những người khẩn khoản nài xin Mẹ cầu thay nguyện giúp trong tuần tới này. 11 người xin thêm lòng kính mến Chúa và Đức Mẹ. 12 người xin biết vâng theo thánh ý Chúa. 11 người xin chừa bỏ tội lỗi và tính hư nết xấu. Bảy người xin ăn năn trở về cùng Chúa. 10 người xin ơn bền đỗ đến cùng. 11 người xin đi đường được bình an. 14 người xin cho có công ăn việc làm. Tám người xin cho mau trả hết nợ. Bảy người xin cho đòi được nợ. 12 người xin cho gia đình sum họp hòa thuận yêu thương nhau. 14 người xin cho gia đình được bình an. Sáu người xin ơn như ý. Sáu người xin cho con cái ngoan ngoãn học hành tấn tới. Hai người xin tìm được người thân. 12 người xin cho khỏi ốm đau bệnh tật. Tám người xin ơn chết lành. Chín người xin cầu cho các linh hồn. Năm người xin thánh hóa bản thân, cải thiện đời sống. Tám người xin cứu giúp trong cơn gian nan khốn khó. Bảy người xin ơn bình an trong tâm hồn và trong cuộc sống. Một người xin sinh nở được bình an. Hai người xin cho có con cái. Hai người xin tìm thấy của cải. Và tất cả những tâm tình trong thâm tâm chúng ta, chúng ta muốn khẩn khoản nài xin Mẹ cầu thay nguyện giúp trong tuần tới này. Chúng ta cũng hiệp với những người này để cầu xin Mẹ. Hiệp cùng Đức Mẹ chuyên cầu, xin Chúa nhậm lời chúng con. Xin Chúa nhận lời chúng con. Ƀing ta mŭt hrŏm hăng kơ ƀing pô kwưh rơkâo Amĭ Maria iâu laĭ brơi wơ̆t tơjuh pơanăp anai. Tơjuh čô rơkâo hmâo pran đaŏ gưt gơnang kiăng khăp kơ Khua Yang. Tơjuh čô rơkâo thâo kơhma̱l đuaĭ glaĭ hăng Khua Yang. Rơma čô rơkâo thâo krăn hăng luă gŭ tui pran Khua Yang. Năm čô rơkâo dŏ kơjăp amăng pran khăp Khua Yang. Rơma čô rơkâo thâo pap mơñai, thâo pơhiam pơjŏng djŏp bruă Khua Yang jao brơi. Năm čô rơkâo rơnŭk rơnua amăng pran jua hăng amăng tơlơi hơdip. Năm čô rơkâo hmâo bruă ngă. Klâo čô rơkâo dưi hmâo tơlơi gru hăng gum pơmĭn amăng tơlơi tơnap tơnŏng. Tơjuh čô rơkâo sang anŏ thâo hơdip rơmông, thâo pơkhăp hrŏm. Pă čô rơkâo hmâo ană bă. Klâo čô rơkâo ană bă thâo luă gŭ čreng hơkrăm hơră brơi rơgơi. Klâo čô rơkâo gŏp djuai nao pơgơtai dưi glaĭ pơ sang. Tơjuh čô rơkâo rơnŭk rơnua amăng djŏp jơlan nao plao rơbat. Rơma čô rơkâo hmâo bưng ai pơsuaih brơi jăn hăng pran jua. Rơma čô rơkâo djai hiam klă. Sa čô rơkâo pơkom pơyơr tơlơi hơdip pô kơ Khua Yang. Pă čô rơkâo dưi hmâo tui pran jua kiăng. Čơpăn čô rơkâo iâu laĭ brơi kơ ƀing ơi yă hăng gŏp djuai rơgao laih lŏn tơnah. Hăng đưm mơta dŏ amăng lăm, ta kiăng kwưh rơkâo amĭ iâu laĭ brơi wơ̆t tơjuh pơanăp anai. Ta mŭt hrŏm hăng kơ ƀing pô anai kwưh rơkâo hăng amĭ. Nhờ lời Đức Mẹ chuyển cầu, xin Chúa nhậm lời chúng con. Xin Chúa nhận lời chúng con. Và giờ đây, chúng ta cùng với đóa hoa tươi trên tay và đóa hoa lòng của chúng ta, chúng ta xin dâng lên Mẹ để xin Mẹ đón nhận và cầu xin Chúa chúc lành cho từng người chúng ta. lòng yêu mến, phó chót nơi Mẹ tấm thân nhỏ hèn, để đời con vui, vui sống bằng hiến. Hỡi Maria, xin Mẹ nhận lấy tấm thân xác hồn con đến hiến dâng. Quyết chí thánh hóa, nhờ Mẹ, bởi Mẹ, vững chí sắt đá niềm tin trong Mẹ. Nước Mẹ sáng ngời, con sống cuộc đời mới, xây đắp vinh quang Đức Cha muôn đời. Kơ ư ami rĭm ƀôn hơning, ƀơi jơlan kâo lu tơlơi soh sat, kâo ăt pơang lăng đĭ ami. Hơơ̆n kiăng khăp jao kơ ami. Ơ Maria, ami čơkă, drơi jăn pran jua pơyơr kơ Ih. Pơmơyang brơi tơm Ih hrŏm Ih, đaŏ gưt kơjăp tui Ih ami. Ih git gai kâo hơdip tơlơi phrâo, pơư pơang Ama hlŏng lar. Và giờ đây xin mời cộng đoàn chúng ta cùng quỳ gối để đọc kinh Đức Mẹ Hằng Cứu Giúp. Ơ Amĭ hơnơ̆ng gum djru, rup boh mơta hiam klă Ih, ngă brơi kơ pran jua gơmơi glăk hơning pơngot, jing hơ̆k mơak hăng rơnŭk rơnua. Ih kar hăng phŭn pơjing lu ha bĕ bơnga hiam klă, ƀô̆ djŏp bưng hiam. Anŭn yơh Yêsu Khua Ană Ih, tơngan Ih pô jao Ñu brơi kơ ƀing gơmơi. Anŭn pran jua ƀing gơmơi bă blai pran khăp kơ Ñu hloh dơ̆ng. Pơtŭ rơđah ƀơi tơlơi Ih pơƀuh tơlơi anai, Ih yơh jing pơtŭ sing mơguah pơtô brơi kơ ƀing gơmơi thâo rai pơklaih, rai bă blai tơlơi mơak hlŏng lar. Ih yơh pơtŭ sing tlam ia rơsĭ, pơčrang kơjăp git gai jơlan amăng kơtel kơnăm mơmŏt. Ơ Amĭ kiăng khăp, Ih ngă brơi kơ bruă tơpă ƀing gơmơi jing djru đĕ, hăng ngă brơi ăt Yêsu Khua jing rơdu biă mă. Jai pơmĭn kơ Amĭ, pran jua kâo jai mơak. Yua anăn Yang Bơngăt Laih Ih, pran jua kâo glăk wơl kơthol, jing rơnŭk rơnua mơtam. Rơkâo Ih brơi kơ kâo iâu anăn Ih nanao tui anai. Ơ Amĭ kiăng khăp, kâo khăp kơ Ih biă mă. Kơnang kơ Ih hăng mŭt hrŏm tŏm Ih. Anŭn pran jua kâo khăp kơ Ană Ih hloh dơ̆ng. Ơ Amĭ, Ih yơh anih gơmơi kơnang hơim. Rơkâo Ih pap čơkă tŭ hiăp ƀing gơmơi kwưh kwưh. Ơ Maria, dra jih jang yơh, Ih mơak čơkă tŭ laih anăn Amĭ hơnơ̆ng gum djru. Kiăng kơ pơtrŭt pơsur pran jua ƀing gơmơi kơnang hơim kơ Ih. Anŭn kâo kwưh rơkâo Ih khăp pap gum djru kâo nanao amăng djŏp anih dŏ anŏ nao. Lơ̆m yang sat plư plač, lơ̆m hmâo tơlơi soh, lơ̆m bưp tơlơi tơnap amăng tơlơi hơdip. hăng biă mă ñu amăng mông či kloh pran. Ơ Amĭ pô thâo khăp pap, rơkâo Ih brơi kơ kâo thâo đuaĭ nao pơ Ih nanao. Kâo gưt sĭt nik tơdah kâo čang đuaĭ nao pơ Ih, anŭn ngă brơi kơ Ih jai hmư̆ hiăp kâo. Rơkâo Ih brơi kơ kâo bưng yom pơphan anai. Ơ Amĭ kơnơ̆ng tŭ djru, rơkâo Ih pơpŭ brơi hiam kơ kâo, hăng iâu laĭ gum brơi kơ kâo tŭ tă anai, hăng lơ̆m mông či kloh pran. Amen. Ơ Amĭ kơnơ̆ng tŭ djru, rơkâo Ih wai lăng pơgang ƀing pô dŏ hrŏm kâo, pơgang kơ ơi akŏ ƀing phŭn, kơ khul jơnum mơyang, kơ dêh čar kâo, kơ sang anŏ kâo, kơ adơi amai adơi ayŏng kâo, kơ ƀing ayăt hăng abih bang ƀing pô tơnap, tuč rơnuč kơ ƀing bơngăt jua dŏ amăng anih wa agaih. Ơ Amĭ Maria kơnơ̆ng tŭ djru, rơkâo Ih iâu laĭ gum brơi kơ kâo đa. Ơ ơi Alphonso pô wai lăng pơgang kâo, rơkâo Ih gum djru kâo lơ̆m kơƀah mơnuih thâo đuaĭ nao truh pơ Amĭ Maria. Và giờ hành hương đã kết thúc. Giờ đây chúng ta chuẩn bị tâm hồn để bước vào tham dự thánh lễ. Xin cảm ơn cộng đoàn.